Ijek batanyo ka ambo tadi, "Buya, ambo pernah tahun sekian barutang 10.000," kato baliau. 10.000. Urang tu sagan bana, ambo buka sajo lagi siko. Bayia je pado dalam kubua, suok piti dak bacetak doh, kecek. Dalam kubua piti dak ado. 10.000, nan awak katokan preman-preman cap tuak, wah. Tapikia dek utang 10.000. Nan awak sawah urang, awak rabuik jo kacadiakan, dapek maraso dak salah, barapo ka biadab awak. Iyo tu. Oh, mati lo. Dia sore kawan dia bilang, "Mati dah." Rangki-rangki dia. Undang juo lah ambo, ambo kasa ambo. Ni dah apa? Luruih maluruih ambo. Mungkin. Nah, mungkin dek tuanku awak di siko bukan ndak tahu, tapi sagan. Tapi sagen ka sagen juo, Bu. Jadi kandiak awak dak Kiro aniang awak di saat kemungkaran ado di muko awak, dak awak katokan doh, bautang awak kanai kutuak juo kiro, Pak. Nan babuek jadi karo, nan diam jadi babi, nan salamaik urang nan lai mangatokan kabanaran tadi. Ha, itu carito urang. Kini kito bawa ka kito lai. Siap-siap angek-angek dingin dak bawa ka uliah. Kan ko urang nanti-nanti kan? Ambo lah minta maaf tadi ya. Cuma basasa babu jati. Ado carito, tagak-tagak di pintunyo lambuang. Ambo ka lalu, dasar ambo qulil haq walau kana murran. Katokan nan bana walaupun paik. Dak manarimo ibu bapak di ateh surau ko doh, di ateh dunia pun ambo kecek, satidaknyo dalam kubua nanti ibu bapak mangecek, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun." Ya Allah, ambo lah mamandang azab narako-Mu dari kubua ko. Ambo lah mandanga pakiak pingkau urang dalam narako-Mu, ya Allah. Farji'na, baliaklah ambo ka dunia, ya Allah. Na'mal sholihan, nak baamal soleh ambo. Inna muqinun, kini kami baru yakin. Dulu kato kami, ota buya tukang salawek tu ajo. Iyo, kiro. Tukang salawek tu godang ota. Apo ota tukang salawek? Ilalah kutang barendo, tampuruang sayak babulu, batudo-tudo masuak sarugo, tukang salawek paliang dahulu. Sabananyo iyo, Kak. Dan tukang salawek, kan tukang salawek dulang, kato ambo, mah. Tukang salawek, nan mambaco salawek. Iyo, mah. Lah iyo tu. Cuma kan dek bapikia, ko tukang salawek, ko ka masuak sarugo dulu. Di mano sumbayang Isya tadi? Dek, pulang ampia ka subuah, di ma sumbayang subuah? Kaji ka langik nan katujuah, ka aras. Dak tukang salawek itu, tukang salawat nan mambaco salawat kabake Nabi. Karano kato Nabi bana, urang nan basalawat tu, nan sayang ka aku, nan cinto ka aku, jo sunnah aku, samo-samo jo aku bisuak dalam sarugo. Mudah-mudahan kito andaknyo, amin. Nah, baa tapi ka sarugo. Awak antah nan karo, antah nan ciliang. Ha, kito bagi, kito rangkua kaji ka dado lai. Inti dari pangajian kito ko duo sajo. Partamo, mungkar. Nan kaduo, nan mangatokan nan mungkar tu mungkar atau diamkah? Ha, tu ajo kaji kito yo, Pak. Nan mungkar kok kito pareso di diri, mulai dari rumah sampai ka nagari atau ka negara, ambo raso mungkar sajo banyak nah. Iyo. BLT lai dapek siko, Pak, lai? Dapek kali ado? Piti riba tu, Mat. Iyo, Pak Wali tu juo manyalurkan doh nyo mah. Piti tu kan nyo solang dek Jokowi ka Bank Dunia, dah. Utang negara, utang babungo. Cubolah kok dak dapek awak, undi maansik-ansik ka Pak Wali. Pak Wali pilih kasih. Ako lai tahu dek awak sadar tu pitih riba, dak ado nyaman Pak Wali, mungkin batulak BLT tu Pak Wali. Warga Ripan Pak Bupati dak narimo BLT, nyo dapek kaji kapatang cek eh pitih riba kecek Buya eh. Ya. Pitih babungo, lah bara triliun utang sajak dek kopat, kopit, kopat, kopit, kopat, kopit, Pak. Kan iyo nah? Ha? Lah bara? Ah, kito manarimo, bahkan kito bangga manarimo tu. Kok dak dapek doh, marawung-rawung, cando baru kahilangan paraweh. Iyo berang bana, kok dak dapek, namo manyarang ka Tangku Wali. Tu ah. Iyo, cak baik-baik kito mah. Kok umua ka basasah, eh? Namun karajo dari negara sampai ka nagari, dari nagari sampai ka negara lah samo sajo. Tapi dek kito sapanjang jalo kito, sapanjang sungai awak, sapanjang itu kito tangguak, sapanjang itu kito jalo. Ka bara bana lah leba jalo di sungai, a kini yo di sungai. Yo sabanyak iko, kito sabanyak iko lah. Mulai dari ciek surau, ciek surau, ciek surau. Nan datang ka surau Tansiak, kapatang lai tibo? Lai, nan tibo ka Tansiak, kamari lai tibo? Lai ado parubahan sudah ambo tangani kapatang. Dak juo doh. Sudah jan undang juo ambo lai, Des. Dak tu sabananyo tu. Ambo mamintak kapatang buek wakafnyo surau tu untuak negara, untuak nagari lah dapat. Untuak, supayo apo? Di mano sajo di nagari awak ko, kalau surau kan badiri di ateh kaum. Surau kaum, suku Peliang, suku Malayu, suku Sumagek, suku Caniago, suku iko, suku Sikumbang, ah, tu. Tiok suku kan basurau nah. Kalau ado, ya silahkan surau ateh namo suku, tatapi pengelolaannyo silahkan basamo nan punyo muslimin dan muslimat. Dek awak di kampuang awak ko, ah, kok santano ado urang lain, suku lain nan pai azan, baa kok inyo lo nan azan, surau-surau awak, kan ado juo itu baso lai tu. Kini nan indak. Di lua ba. Dak juo barubah doh. Kao, poak, ongeh, sombong, lobo, tamak. Ado juo kapatang lai lah basasa ka itu, ha. Nanti iyolah kataman lahu, ambo. Yo. Ambo surah bingungnyo niniak mamak di situ kapatang, cilako niniak mamak ambo sabuik sinan kapatang. Sabananyo lah samo sajo Sumatera Barat ko, Pak. Di nagari kami takah itu pulo nyo, Pak. Jadi mamak kadang dak ado ilmunyo doh. Yo dek tanduak tumbuah sajo, Kak. Mamak e mambawo dulu, turun ka inyo, biriak-biriak tabang ka Sasak, dari Sasak turun ka Ilaman, dari Marawa ka Tanah Bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, pusako dibawo dek nan mudo. Anggo itunyo. Tapi urang tanyo undang-undang Datuak, resep panjang. Ah, iyo kan tu lah, antah tu. Ya. Urang tanyo undang-undang Datuak, nan 22, ado niniak mamak siko? Lain. Dek kami di Sijunjuang, ya. Hah. Ko maaf, mamak, dak maaja ko tantara babari dah. Ka jadi niniak mamak tu wirid lu. Agak 3 bulan. Wirid lu. Urang ka jadi polisi, pandidikan 8 bulan. Urang ka jadi pagawai, kuliah 6 tahun, tu LPJ 25 hari, tu urang ka jadi pagawai. Ko ka jadi niniak mamak, basumpah mana, babiso kowi. Dapek Quran 30 juz, antah ko dak basumpah niniak mamak di siko. Lai. Wallahi, billahi, tallahi, aku basumpah. Ka mamakai nan barasiah, mamakan nan barasiah, bajalan luruih, bakato bana, mahukum adil di tangah tulang pungguang. Tibo di mato dak ka ambo piciangkan, tibo di paruik dak ka ambo kampihkan. Santano itu dak ambo laksanakan, ambo rela dikutuak kalamullah Quran nan 30 juz, sabanyak bari di ateh, sabanyak bari di bawah, sabanyak titiak, sabanyak harkat. Kateh dak nak bapucuak, ka bawah tak nak baurek, tangah-tangah digiriak kumbang, iduik sagan mati tak namuah, kempara sumpah pado Jokowi tu, Pak. Iyo tu. Jokowi gaji banyak. Nan awak, ah, sumpah. Mo ka ateh langik katujuah, tujuah katurunan leno dek sumpah, layua. Barabuik nak jadi. Bagala datuak. Nak kupiah balilik, ambo dak datuak, kupiah ambo balilik juo nyo. Tapi tangguang jawab awak ndak mamakai kupiah balilik. Nyo tiok katuak undang-undang, tiok liku ka manjala, tiok karuik budi marangkak, aku undang sia. Jadi kok dak ado kan, pakai-pakai lo kupiah balilik, nyo tanyo nan 22 parkaro dek urang. Syarat awak jadi niniak mamak itu nyo, Pak. 22 parkaro kecek mamak ambo dulu. Ndak ado lua dari itu doh. Ado nan ampek. Kato nan ampek, lapan. Nagari nan ampek, 12. Undang nan ampek, 16. Hukum nan ampek, 20. Nyo kungkuang dek cupak nan duo, cupak usali, cupak buatan. Duduak ko dek awak tu ka niniak mamak, niniak mamak lalu. Tu batang yo baru tu. Batang yo baru tu. Kalau pacah ajo rantiang ajo. Ibarat silek, bungo silek baru. Mamacah cari dek awak sorang. Apalah banyak kito danga. Dak lucu saurang niniak mamak urang tanyo, "Mak, ko hak apo kini ko, Mak? Hak kula, hak kudam, hak kudama?" Dak pandai mamak manjawab. Banyak tajadi. Lai ado tasabuik siko, ya. Hak kula, hak kudam, hak kudama. Dak ado tadanga dek. Hibah ado tigo lah siko. Hibah mukhayar, hibah mutlak, hibah pampe. Nah, lai. Nyo tigo lo hak ko. Tanggo atau pusako ampek. Cancang lati niniak moyang. Sando atau pagang, bali atau hibah. Tu sabab awak manaruah atau pusako. Hibah dari urang dulu. Bali dari niniak moyang awak dulu. Atau nyo pagang nyo sando dari urang dulu. Atau cancang lati dari niniak moyang awak dulu. Itu sabab eh. Akhirnyo pakaro hak kan undang adaik ado mangato mah. Mangkonyo banyak pakaro tabik di Minangkabau ko sajak dari Durian Tapuak Rajo sampai ka Silangkak nan Badangkiang. Sababnyo karano niniak mamak banyak manjadi niniak mamak sajo, tapi ilmu tak ado bataruah. Dak pandai doh niniak mamak ceknyo, pangulu pangka jo ulu. Nan pangulu tu asa pangka jo ulu. Manti yo mantri nan cadiak candokio, pandito, pendeta, ahli agamo, suluah bendang, suluah nan tarang maso di dunia, bendang sampai ka akhirat, aratinyo bautang pandito dari dunia sampai ka akhirat. Dubalang, duo balang, kalau dak duo, dak balang namonyo doh. Putiah sajo, nah, tu dak balang namonyo tu. Ado itam jo putiah. Tu baru balang namonyo. Nan dikato balang tu duo, Mak. Duo warnanyo. Nan putiah jo nan itam. Nan itam pakaian adaik, nan putiah tu sahara. Dak dubalang tu lago-lago di pasa tu. Dubalang adaik ko. Parik paga adaik mukasuiknyo. Tu kan tu urang ampek jinih tu lah. Nan ampek jinih. Adi kito ko banyak nan nampo. Mangko banyak sangketo tanah sampai ka pangadilan. Kok pandai niniak mamak manduduakan ko, dak jadi murai, dak bakicau. Rantiang tak baratiak, dak ka sampai ka mahkamah doh. Tapi kito rajin bapakaro tantang itu. Dek apo niniak awak ngangak lo? Iyo ngangak dak tantu. Nyo tanyo dek urang dah, entahlah kan tu lah kan dulu. Dak sampai ko lah surah atau dak mau tahu atau pura-pura dak tahu atau iyo bana-bana dak tahu. Yo dah nak mambawa gala se. Nak diduduak urang di carano awak. Angku Datuak, Angku Datuak tibo pasambahan. Oh, talatak putiah dulu di bawah kumpulan tali. Bawah kato, oh, santiang bana mambaco undang-undang. Itu bungo e baru tu. Ko tabia ko bungo adaik, ko nyo alun adaik ko mah. Nan adaik ko, bapak dan ibu, indak utang 10 bayia 5 doh, utang 10 iyo babayia 10. Tapi dek awak kini mantang awak mamacik pangka jo ulu, utang 10 bayia 5, atau bapakai kaji urang pandeka, aturan tapek sipi, aturan sipi labek. Nah, kan tu doh. Kok labek biarin, dak bayia dah. Kok jadi mah? Allah, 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 kecek awak surang. Ha, dak amuah tu. Nasrani awak, Yahudi awak. Hanyo adat ko balatakan adat basandi sarak. Jan cubo macam-macam awak mampagara-gara adat basandi sarak ko. Ko sumpah satie dulu. Ko asa lai lalu kandak awak. Eh, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Maie bana si muncak mati tarambau. Ka ladang mambaok ladiang, luko lah pao kaduonyo tu, yo masak tu. Tapi pangamalannyo adat dak basandi sarak, tapi adat basandi jo napasu. Babaliak kito ka jahiliah baliak, adat basandi alua. Dulu kan, ambo tarimo dari mamak awak. Sabalun Islam ko, adat basandi alua, alua dimakan mungkin jo patuik. Baitu dulu kaji. Setelah Islam, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Nah, kini lah kito babaliak ka zaman jahiliah. Alua jo patuik tadi lah manjadi nan patuik di alua. Kan iyo lah? Cak jaleh-jaleh. Ba patuik di alua, mantang-mantang awak mamak semaunya gue. Dipancangi arato pusako, dielo ka rumah anak. Ado nan baitu? Siapo tunjuak tangan? Capek bana lah aia tu. Iyo tando iyo nah. Samantang awak den pangulu. Gantiang putuih biang tabuak di den. Oh, ko dak duo ari dek. Kito kaji hak baliak. Ambo nak sampai surah tadi, hak tigo. Mungkin kok babeda sabuik rasonyo. Ambo raso sa-Minangkabau samo, cuma kaliki sampelo, pepaya, patukai. Ha, tak kok itu kok iyonyo. Ha, batiak bagai, kan banyak namo itu. Ha, babeda namo. Hak kula, hak kudam, hak kudama. Kudam dari kadim ko. Dahulu. Iyo. Hak kula, hak rajo. Ah, contohnyo gurun, danau, tangah aia, lauik. Ndak ado urang nan punyo doh. Ko batang aia ko, ah. Meja ko ibarat batang aia. Angku subarang tu sawah angku, ambo di siko. Bara nan punyo awak tangah aia ko nyo diatur di adaik salewai tibarau. Kok ado tibarau tumbuah di tapi aia ko, manjulai nyo ka dalam aia. Paling panjang 4 meter atau 5 meter. Ah, sapanjang itu nan punyo urang punyo sawah balah kamari nyo. Tu ah, tu buek kincia. Tu punyo sabalah kamari. Urang tu punyo sabalah ka situ lo. Nan tangah-tangah ko sia punyo? Rajo. Dek rajo dak bakuaso di awak, nan Minangkabau dak barajo. Luak nan tigo bukan hambo rajo, babuka jak kini ko ka YouTube masuak, Pak. Nan kito dak hambo Pagaruyuang doh. Nan rajo kakuasaannyo di rantau, kito hambo pangulu. Luak bapangulu, rantau barajo, rantau en jauah di lua, kito ko hambo pangulu, dak ado hambo rajo Pagaruyuang tu. Luak pangulu, rantau barajo lah sudah tu duduaknyo. Ma rantau nan barajo? Ha, Pasisia Banda Sapuluah, Tigo Pariaman, Aceh Tigo Sagi, Rantau Cati nan batigo di Dharmasraya, rantau nan aso kurang 40 Lubuak Gadang, rantau Negeri Sembilan, banyak rantau itu. Rantau Lubuak Ulang Aliang. Mungkin itu. Atu nan babayia urang takuik, hak daciang gantuang, ubur-ubur gantuang kamudi ka Pagaruyuang, yo basimpua di kaki buluah kanduang. Nan kito hambo pangulu sadoe luak nan tigo ko. Ndak ado kito sangkuik tu. Ah, tibo di kito, hak kula, hak rajo. Dek karano rajo ndak ado badaulat di awak, ndak bakuaso rajo Pagaruyuang tu ka awak tu, ma nan dikato rajo di awak? Nan bana kato mufakat, nan bana, nan rajo kato mufakat, nan bana rundiang saiyo jo mufakat, hak nan di tangah-tangah tanah aia tadi tu. Aku contoh ciek tanah aia. Kama pai kini? Ka nagari. Pak Wali mangurus tu. Nan kaduo, lauik, danau. Model Danau Singkarak tu, suku ang tu punyo Sulawesi tu. Tu masuak aka tu, ka? Sia nan punyo? Kok karo hak ko? Paling urang Malalo subarang kanilo sangenek, urang Kacang subarang kolo ngenek, urang Sumpu sangenek, urang Saniang Baka, urang Muaro Pingai sangenek-sangenek. Ka tangah tu sia nan punyo? Rajo nan punyo. Ma rajo kato mufakat, dak ado rajo itu lai doh, dak lah. Masuak ka kabupaten, aset dek negara. Hak kulam. Hak kudam. Cancang latiah niniak moyang awak dahulu. Urang Aripan dari ma turunnyo dulu, Pak? Sia sungguahan dulu tibo kamari, ka bukik baguliang aia, ka bawah balantak lacuik, tu pusako urang Sumagek, pusako urang Paliang, pusako, tasarah, nyo bateh-bateh, ah, tu nan cancang latiah. Niniak moyang awak nan maalah rimbo dulu. Nan katigo, hak kudama, arti datang urang ka sinan pai manompang baladang, manompang baumo, manompang tingga, manompang mancari duit, tabuek, tataruko, sawah dek limo piriang umpamo e. Ah, kini kami ka baliak abih ka kampuang lai, baa caro e nan lah tataruko dek kami, ah, tu hak kudama namo e tu. Nyo badiri di ateh hak urang. Nyo ka pai, kabau pai kubangan tingga, tantu mamampeh awak. Ka diambiak untuak urang, ambiak pampeh. Damo dirangguik-rangguik, diragang-ragang sajo. Tu urang lain dak amuah diambiak. Apolagi kamanakan di bawah iduang, di bawah pusek, di bawah lutuik awak, di bawah dagu awak. Barapo banyak kamanakan nan dizalimi kini. Sabalik niniak mamak, diam aniang sampai pangadilan mamutuihkan. Saharusnyo putuih di sidang adaik ko. Kalau lai duduak ko, Pak. Ndak ado pakaro utang jo tanah ko sabananyo, Pak. Gadang tiok munggu babalamau, tiok lasuang bayam gadang. Dek urang kan duo tu nan tantu. Nyo ado katigo tambahan. Tiok lasuang iyo bayam gadang. Tiok suku bapangulu. Tiok munggu babalamau, tiok payuang ado urang gadangnyo. Nyo nan katigo kato kunci, salah tampuah dapek diambek. Tapi nan katigo bailangkan kato ko maka, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalamau. Ha, den ayam gadangnyo. Bak kocek den, bak janyo den, jawi-jawi sirah den. Basi gadang. Nan katigo kato, salah tampuah dapek diambek. Ma nan maambek, satidaknyo hukum adaik, kok dak hukum sarak. Dak juo picayo doh, cubo caliak malakik mati. Nan lah maningganyo suok tu lah sah, nyo randang-randang dek Tuhan dalam kubua, tu lah sah tu. Tu lah sah tu. Yo katiko iduik caliak dah, Pak. Urang nan gilo balai pusako-pusako, Pak, labiah anjak-anjak sapadan. Ha, ha. Kan lai banyak dek awak tu, nah? Dek bagak lai, tu bagak lan, sayang jadi. Iyo, iyo lah. Ha. Kok pakai ke beliau di siko, sik mah di stek. Ha, tu lah. Lah ka samo sajo, Kak. Apa? Jolong siko, ko bagak urang, ko awak. Iyo. Ha, atau itu awak, ko urang. Ha, bacondong-condong kan itu urang nak runtuah juo. Ha, lah. Buek paga baru, dak badekor. Iyo, betul lah. Sajangka tanah urang kito ambiak, isuak di akhirat basalisiah tulang rusuaknyo kapik dek bumi, dikapik tanah awak tu pasti. Apolagi pandai lo kito mamijak-mijakan sapadan. Tantang iko, ah, dak ka lamo tu doh. Kok tak di mato e tacacak tu, ah. Caliaklah. Nan layua sabalahnyo buek. Nyo umpamokan kayu mati tagak, kateh dak bapucuak, ka bawah dak kurek, tangah girek kumbang, tu kayu. Tibo di awak asiang lo mah. Kateh dak bapucuak, putuih rantai jo Allah, hidayah dak nyo turunkan lai doh. Samakin gaek, samakin jauah dari agamo, samakin gaek ati, samakin bakarek. Ka bawah, dak baurek jo masarakat, bamusuah jo sapalih. Di tangah digiriak kumbang, badan sakik-sakitan, abih tumor tibo diabetes, abih diabetes asam urat jago, abih asam urat jantuang koroner datang, panyakik tak dapek diubek jo. Ado takah itu basarupo dek awak? Lainnyo, au BL-nyo tobat, dan tobat tu dak langsuang tobat, minta salah maaf ka urang dulu. Nan taluncua sentak, nan tadorong elok dak amuah. Astagfirullah. Rabbal baraya. Nenek den baco itu dak kan? Iyo dulu. Sangkuik jo Tuhan, hablum minallah. Sangkuik jo manusia hablum minannas, ndak ka ado sangkuik ka Tuhan doh, kalau hablum minannas ndak salasai. Untuak urang, untuak awak juo lai baru. Cubolah kana dek awak kini, den iyo taensuik sabadan sameter. Mintak rila ka urang. Katiko lai di dunia juo, Pak. Dek kito kan lah sok barasiah se awak tu. Alah, awak tanang. Ijet batanyo ka ambo tadi, "Buya, ambo pernah tahun sekian barutang 10.000," kato baliau. 10.000. Urang tu sagan bana ambo. Buka sajo kaji siko. Bayia je pado dalam kubua, suok pitih dak bacetak doh kecek. Dalam kubua pitih dak ado. 10.000, nan awak katokan pareman-pareman cap tuak ko ah. Tapikia dek utang 10.000. Nan awak sawah urang, awak rabuik jo kacadiakan, dapek maraso dak salah, barapo ka biadab awak. Iyo tu. Oh, mati lo. Dia sore kawan dia bilang, "Mati dah." Rangki-rangki dia. Undang juo lah ambo, ambo kasa ambo. Ni dah apa? Luruih maluruih ambo. Mungkin, nah, mungkin dek tuanku awak di siko bukan ndak tahu, tapi sagan. Tapi sagen ka sagen juo, Bu. Jadi kandiak awak dak ngobrol. Iko urang diajak juo zikir, tahlil darajat. Tapi untuak urang, untuak awak nampak di muko mato, indak kito katoan doh. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbi." Itu ya, fa biqalbihi, zalika adh'aful iman. Nampak dek kalian kamungkaran, cegahlah, ubah, luruihkan jo tangan kalian. Apo tangan awak? Kekuasaan awak. Wak sabagai pak wali, jo pak wali awak. Wak sabagai pak jorong, jo pak jorong awak. Dan kalau kalian dak badamai, KTP dak ka den kaluan, bantuan dak ka den tutuik, tu agiah tu bali. BLT dak ka den agiah, NA dak ka den kaluan, cubo kalian dak mau damai. Nyo katiko miang sadang manggata, ko dapek babuek takah itu nyo bali. Kalau kuku bisuak lah bakarek, sayok larang kuduang, miang dak manggata lai doh, dak masin Pak Wali. Katiko kini ko manfaatkan mano suku nan kacau balau, nan heboh, dak namo salasai. Dan dapek kaba ko kalian dak badamai jo matua, dak baelok jo mintuo, dak baelok jo urang gaek, dak baelok jo adiak, bamusuah. Nah, kalian dak bisa barurusan ka kantua wali. Kok ado lah pernah nyo buek dek Pak Wali jo BPN, kok ko santiang bana. Lun basuo dek ambo, kaniak-kaniak ambo bacaramah, ambo caramahi niniak mamak urang, wali nagari urang, pak jorong urang, ambo sampai tu. Ba ka dak talok. Sangko ati awak lah aman dengan tutup mulut, dengan diam ko, indak jadi ciliang awak. Ado buya awak manyabuik di Calau dulu, eh. Apo, bakokang muncuang urang nan tahu-tahu, nan cadiak pandai, nan suluah bendang ko, kalau dak mangatokan kabanaran, ha? Ah, bakokang muncuang jo basi api narako bisuak. Ko dak jamaah ajo jo tuanku-tuanku mandapek. Ayo. Qulil haq walau kana murran, katokan kabanaran tu walaupun pahit. Dek kito ado nan maragu. Ko dak undang-undang wak dek pulih, wak, ko dak undang wak dek tu. Ambo bia dak diundang urang, ambo dak, ambo kasek bana tarah dek buya. Iyo, ambo kasek. Ambo dak diundang tu, baru undang juo. Tapi sarik urang namuah mangatokan iko. Amar ma'ruf nahi mungkar, kan tu bunyi, eh? Lai batua siko kan? Di balakang batua kan? Lai samo, inyo sajalan, sapaket. Sarueh, dak amuah dikuduang-kuduang, dikarek-karek, dak amuah doh. Sarueh. Nyo lah katak babuku, lansau lah barueh. Nyo lah sarueh. Dak amuah dikuduang-kuduang. Amar ma'ruf, katokan manyuruah ka nan elok, banyak nan pandai. Sumbayang. Bazakat. nasi. Banyak nan talok, sabab resikonyo dak ado, kan. Tapi kalau mangatokan nahi mungkar, mangatokan nan salah itu salah, apo resiko? Buya kalau kareh bana, awak mangaji, beko diambek urang. Ha, kalau dak diambek dek urang, nyo sihir, nyo cari cinduang parmayo. Nah, carilah ambo cinduang, ko tukang cinduang mah. Manengok galang-galang, Pak, dulu nan pandai siko, kan? Ambo nan bana, ambo kecek, ambo malapeh utang ambo, ambo sabananyo. Jadi, kecek Buya ambo, kok ka jadi urang siak awak, kok ka jadi tukang ceramah awak, iyo dubalang nah. Dubalang ko duo mangkonyo balang, itam jo putiah. Tantu lah kampek tu je. Silek. Nan lahia nyo sagalonyo nan batin. Tujuah bara, tujuah tak, tujuah banak, tujuah sakilan, tujuah parmayo, tujuah sicundai, tujuah biriang. Ni galang-galang. Harus pandai, Pak. Macam mana aku dak baliak awal tu, mangan nak mau. Kan ado lo pakai. Itu memang ujian dek tukang-tukang ceramah. Aduh, Buya, awak nan dak manaruah itu, nyo takuik mangecek. Konyo sihir ya, dan konyo sihir. Jadi, iyo galang-galang awak nyo rapek tujuah parmayo, takuik. Jadi, nak takatokan kabanaran. Mako, paralu kito, Nabi Muhammad tu ampek khalifahnyo, Umar bin Khattab bagak. Iyo, bagak, wah. Kok ka badarah dingin, bamental lamahnyo, tensi randahnyo, aja nak jadi buya lo, dak kato. Nyo sabo basabuang, Bapak, basabuang jo nyo. Ambo kecek, ambo ka bini ambo, ka pai ceramah itu, tapi ambo karambik ko. Iyo. Awei lah ambo, ambo sudahi. Jan ragu, kok nyampang ambo dak baliak. Sampai ambo pai ceramah ka niak kadin, suok rimbo ko si hadis ko manuruik tadi, Bapak. Masih sawah dalam-dalam. Entah dek urang, entah dek rimau, entah jatuah, jan ragu. Di dunia kasih dak sampai, di batin aruh babimbiang tangan. Kadang awak mati di jalan bagai, mati jihad budak kau. Awak ka mati samo ka mati nyo mah. Encak lah mati jihad dipiliah. Manyampaikan kabanaran tadi. Ajar-ajar narok lo, kini den batubuah sehat pai bacaramah, lun tantu den batubuah sehat, kadang namo nan lah pulang bagai kecek ambo. Itu dah ambo wasiat, Pak. Ko siap ko? Cek Buya dulu kalau lah tamat kaji, kok basobok nan malang di lua, duo awak nan mangaji ko, duo nan ka basuo, kecek Buya. Partamo, awak dak ka mati dak makan doh. Urang nan mangaji dak ka mati dak makan. Muluik urang di surau sabalah rumah tu, mando 40 ari urang. Wah, tandang tu saleknyo urang. Kan iyo doh. Kalau tiap malam ado penceramah kan. Wah, kendak kan. 10 hari lah 10 juta. Apo? Nyo sajuta tadi. Mako panitia tadanga lah panitia. Nan partamo, dak ka mati, dak makan doh nak. Nan kaduo, ang ka dipacikin karabajuang doh nak, ang ka didebat, ka difitnah, ka di, kalau di antaro nan duo ko ang gamang nak baliak ka surau, baliak barati kaji dak tamat. Ah, tu parentah baliau. Iyo, so, Pak. Nan dak sanang banyak. Nan nak ambo ladiang aja ka dalam surau ado juo. Lah, kok. Nah, dak ado itu, dak ado. Kini kito bawa baliak ka kaji kito tadi. Baliak kito ka kaji awak tadi, nampak nan mungkar di mato awak, di muko awak, di kampuang awak, di dusun awak, di nagari awak. Katokan dek awak. Oh, awak nan sato. Yo, baa ka mangato nyo, Buya, awak sato lo, ado dicegah. Kini kan kalau manyabuik pituah ko tu bapiliah-piliah nan lantang ko kan. Zina haram, judi haram, narkoba haram, mabuak haram, sogok. Ah, sebenarnya ada perbedaan pendapat antara. Ah, langsung keluar alasan. Sogok. Kaji tu dak dapek pasang lah sudah, Pak. Pasang sudah paku lah mati, ndak ado urang-urang ungkai kaji tu lah lunas. Lah pas. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nan maagiah jo nan manarimo samo-samo ka narako. Kami ndak ado makan riba doh, Buya. Kami maminjam ka inyo tu, inyo nan makan riba, kami nan maminjam. Inyo ndak ka makan riba kalau ndak ado awak nan manyalang. Samo-samo. Bahkan basuo dek ambo tu nan batanyo tadi ka tuangku awak di lua tadi. Entah di Al-Um, entah hadis, entah apo lah, basobok dek ambo. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Satiok benda pinjaman nan maambiak manfaat awak dari benda tu, riba. Ko pagang gadai mukasuik nan ambo tuju ko. Iyo nah? Iyo, iyo. Kan lai banyak sando pagang dek awak. Oh, tukang-tukang riba. Labiah elok lah nan halal ajo kito ambiaknyo duo. Nan eloknyo dulu dari Tuhan. Wa ahallallahul bai'a wa harramur riba. Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Tapi dasar kito utak mada ati pakak. Kapalo batu, a katuju nan riba ko. Ma nan riba? Ko sawah sapiriang, sandoan. Sawah-sawah apo? Sawah pusako. Ah, kalua lo sampai nan tigo beko sabananyo, Mak Datuak. Nan manyando manggadai ko basuo, syarat nan tigo baru bisa digadaikan sabananyo. Syarat nan tigo ko, dek kami ampek. Ampek syarat dek kami. Partamo, gadih gadang tak balaki, kaduo, rumah gadang katirisan, katigo, mayik tabujua di ateh rumah, nan kaampek mambangun pangkek adat, tagak sako jo pusako, cek urang. Ah, tu iyo tu, ampek. Basuo sabab nan ampek ko ka manggadai, manggadai lah. Tapi nan sabananyo sabab nan ampek ko barang nan dak ka mungkin tasuo. Dak paralu sabananyo manggadai kok tasuo bana ko. Mayik tabujua di ateh rumah, tu a pitih ka manggadai lo. Ka manga manggadai? Mati ni mah. Mati tu ka manggadai manga lo. Dak ado hubungan urang mati jo manggadai, mayik tabujua di ateh rumah, manggadai. Ka manga manggadai? Dak ado urusannyo doh, badiri fardu kifayah. Ka mambali kapan? Ndak ka babalian kapan doh, duo bako e mantan kapan tu mandiang ko ko. Lai mode tu siko, Pak? Kalau maningga awak lai duo bako mantan kain kapan? Ndak ado doh. Warga sajo. Ambo raso kok ado nan mati lai di siko, ambo sadang mamijak bumi lah, nyo ambo mambali kapan. Ndak paralu tu. Lai tahu dak ambo urang mati? Ado urang mati, ambo kapan? Ka fardu kifayah badiri mah. Dak ka manyando lo tu pambali kapan tu, tasando lo sawah pusako. Itu alasan sajo tu nyo, dak nak manyando. Nyo pintu tu pintu darurat, babukak bilo yo bana ka paguno. Awak lai alun darurat lah dak, ah, basandan ka sinan. Mayik tabujua di ateh rumah. Kaduo, gadih gadang tak balaki. Eh, kini manga gadih gadang ketek lah balaki, eh. Mulai tahu lah tahu je jantan. Tu nah lah, dak ado kau nyando tu. Iko paja lah buntiang di lua nikah, baparaleh lo gadang-gadang manyando. Iyo ado pado tu nah. Eh, pupuak. Ako bodohnyo kito kadang. Bacari-cari dek awak, bodoh tu. Angku Datuak ka manyandoan sawah di Banda Batumbuak, sangenek Angku Datuak. Si anu lah basobok jo ado Angku Datuak. Eh, lah iyo lah dek si Datuak. Jan lupo jatah den. Mintuo atau koperasi. Tu bako kareh. Tu tasuo juo. Iyo. Tasingguang macam ada tu bako galak. Manangih lah sanek kan, Pak. Ko banyak basuo. Yo bana banyak basuo. Jadi gadang tak balaki. Nan katigo, rumah gadang katirisan. Rumah gadang ko ma rumah, batonggak, bapalanca, babandua. Bagonjong, basingok, bapalipisan, babarando, balantai. Tu nan rumah gadang. Kini mambangun rumah gedung, rumah minimalis model kini, sando juo pusako. Alasan, rumah gadang ketirisan. Kasudahnyo pambayia bank tu pitih pusako juo lai basando. Mambuek rumah ko kiro basalang lo pitih kur. Pitih bank. Alah, dah tansu tu. Lah manunggak, kopat kopit, kopat kopit. Nah, pagadang sando ngene, mah, pagadang sando, lah ampek sarat. Tu bali Honda. Sando pusawa. Ketahuilah dek awak, sudah tu anak balantak. Masuak rumah sakik. Biaya dak ado. Pagadang sando, pagadang lolin. Lah dalam sando, dapek ditabuih lai doh. Tu kamari baanjak-anjak sando. Kan model tu dek awak dah? Baanjak kamari, kalabiahan sangenek. Ko 500 padi, 5.000 padi. Tibo kamari, 550 ame lai. Tu 100 ame lai. Tu lah dalam, dak tatabuih lai doh. Salamo apo awak mamakan itu, salamo itu awak manarimo hukum. Iyo, barek lah. Imam Ahmad, Imam Hanafi. Nah, ko carito kisah Imam Hanafi. Imam Hanafi bajalan di suatu tampek basamo-samo jo murid baliau. Dek paneh bukan main, yo garang paneh manggalagak bana urang banyak ko. Istirahatlah kito sabanta lu, Buya. Jadi, nan rombongan baliau lah balinduang di bawah kayu. Kayu ko tumbuah di dalam pakarangan rumah urang. Dek bapaga, cuma cahayo ko lai talampok, matoari ko lai talampok dek kayu nan tumbuah dalam paga rumah urang tadi, bataduah di bawah kayu tu. Urang nan banyak, Imam Hanafi nyo bae baranti di tangah paneh garang. Ha. Tu baa baranti sinan, Buya? Sampai taduah doh. Kecek Imam Hanafi. Urang rumah tu, nan punyo kayu tampek kalian bataduah, barutang ka ambo. Jadi, dek Imam Hanafi, haram hukumnyo maambiak manfaat dari tampek urang nan maminjam jo awak. Kalian ngarati kah? Indak? Indak lah. Kullu qardin, sagalo pinjaman ko, kan awak mau piutangkan urang. Dak buliah awak maambiak manfaat dek gara-gara awak maagiah pinjaman ka urang lua, itu isi dek Imam Hanafi. Lai ka jadi kayu gadang nan tumbuah dalam paga urang, balinduang se Imam Hanafi dak namuah doh. Karano tu maambiak manfaat namuah dek baliau. Dek awak, dek karano awak dak salevel jo Imam Hanafi, balinduang ajo lah di kayu gadang urang, dak baa doh. Cuma nan ka diambiak dek awak, disalangkan urang pitih. Sando namonyo, nyo sandokan sawah sapiriang. Kita dak, apa, menang-menang ni. Nyo sandoan sawah sapiriang, ko dak ado sawah, ko ado amuah minjam ka pitih ka inyo nah. Ko sawah, ko pacik sawah ambo, nyo 50 ame, 1 juta. Salam, nan sawah ko, tu jo awak. Namonyo sando, sando ko dari kato sandra. Nan basandra ko, ko. Tiko siko pisau, Pak. Disandra, awas, nyawa atau harta, tu sando, sandra namonyo tu. Kito ambiak untuak urang tu, salamo utang alun babayia, sawah jo awak. Awak manggarap, apo nan panzaliman, jo utang ka nyo bayia. Sawah nan tampek nyo bausaho lah jo awak pulo. Tu mangko sando pagang tu dak buliah. Kita berkilah. Apo kato kito? Iyolah, memang model itu sajo dulu dari niniak moyang kami, Buya. Buliah lah dek tuangku-tuangku dulunyo. Kan tu alasan awak nah. Ha, makanlah pitih riba tu. Tuangku nan dak manyampaikan tu nyo randang di api narako dalam kubua, nyo randang. Ko kajinyo kullu qardin jarra naf'an riba. Sagalo pinjaman nan maambiak manfaat dari pinjaman tu, mako riba hukumnyo. Dibaca ruwai nan taluncua sentak, nan tadorong elok. Pulangkan hak ka nan punyo. Balian, ambo lah mandanga kaji ko patang. Ado urang Palangki tajam bana mangaji. Ambiak sawah baliak, come here, piti den. Ambo, come here tu kamari, bahaso Inggris. Kamari. Minta piti. Kadang bapak dan ibu, sando ko lah bapuluah tahun dari niniak awak. Iyo dah? Disandokan umpamonyo 50 ameh, lah bajalan 50 tahun. Satahun, lai ado manghasilkan padi tu saameh, sawah tu saameh? Saameh 2 juta limo ratuih. Dapek dak hasil dek 2 juta limo ratuih salamo satahun? Lai. Kalau 50 ameh tu lah, weh, sawah, Pak. 10 sukek bani tu. Sasukek lah, nah. Ha. Ado 2 juta limo ratuih, alah pulang hak kito ka sabana mah. Pulang ka, dah talok lah ilang sabanyak itu, ya. Yo, lu talok lah tu, yo, lu talok lah tu. Ako dilema. Nah, nan pacik sando pikia. Kadirilan. Karambia ado juo sando siko. Ado nah. Bara ka parah kito datang karambia basando juo. Asu abang basando tu urang, ya. Ada. Capek ndak? Ako kito kini. Patuiknyo hati dak namo diinggoi dek makrifat. Ah, kato urang tu, makrifatullah, makrifatullah, mangurah diri, mangurah diri, ciri. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Siapa nan kenal dirinyo, mangenal Tuhannyo, dak ka inggo makrifat doh, ati tu lah panuah dek karek. Lebih baik membersihkan sarang makrifat daripado kito mancari makrifat. Ndak ka basuo makrifat tu doh, Pak. Nyo makanan ati, kalbun salim. Bukan dak mangarati tu, ambo kaji mangurah-ngurah tu, pandai lo ambo tu nyo. Tapi ndak ado guno itu doh. Wah, ala fil jasadi mudghah, iza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Ado dalam dado manusia tu ati. Sagumpal daging, pabilo salamaik nan sangenek ko, salamaik sado alah. Iza fasadat, pabilo binaso nan sangenek tu, fasadal jasadu kulluhu, binaso sado alah. Ala wahiya kalbun. Ketahuilah, itulah hati. Kok lah ati nan bakareknyo, makrifat antu nan ka tibo. Iyo, amuah ati ko bakarek gara-gara riba. Baa ka indak, nan dimakan nan haram. Dipaduan jo kalamarang, nyo lulua dek rangkuangan, tibo ka lambuang, lambuang nyo opor ka pankreas, pankreas nyo opor ka kaniang, kaniang jadi darah, nyo tembak ka jantuang, jantuang manembak ka utak bana. Haram. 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 Jadi kini ko dak anak lua nikah, san anak haram lai dapek. Pandai awak manyabuik tu. Malang tibo dinyo katahuan balantak kawin nikah balantaknyo. Tadahulu barando pado rumah. Tadahulu bajak pado jawi. Malang tibo dinyo tabukak aib. Anak haram kito sabuik. Ndak ado ge anak tu haram, kullu mauludin yuladi alal fitrah. Satiok anak nan lahir tu suci. Kito pandai lo mangecek, "Anak dak bapak, anak zina, anak haram." Sampai babuang anak ni kan, Ngku? Hah? Sampai bagian pulang anak ni kan. Bagian anak ka urang, oke. Kan cilako tu. Tapi nan awak pakai, nan awak makan, awak haram. Inyo lai anak haram. Nan awak andai haram, induak haram. Iyo, cek jaleh-jaleh ah. Inyo dak perbuatan inyo doh andai bapak e nan balantak dulu. Iyo, oto kalau balantak kan nikah kecelakaan sabuik urang dah, dah. Siapo apo dak capek sajo badan, kecelakaan. Karena dulu bajak pado jawi. Oto balantak, kepui ka dalam yo, Jon? Iyo. Bodinyo. Iyo. Urang kawin kecelakaan balantak, kalua malanduangnyo. Ah, pandai kito mangecek tu anak haram. Kok siak inyo nan bedo jadi tuangkunyo tu. Tu tuangku haram lah, basabuik deh. Samantaro awak pandai mamonis, nan awak sandiri bakarek kumuah. Kaji bukan main, putuih sagalo kaji. Akidah nak 50, dalam la ilaha illallah, takanduang akidah 50, 41 pado Allah, 20 nan wajib, 20 nan jaiz, nan mustahil, ciek nan jaiz. Sambilan pado Nabi, ampek nan wajib pado Nabi, ampek nan mustahil, ciek nan jaiz. 41 tambah sambilan, 50. Ah, itu nan la ilaha illallah. Lun duduak itu, lun asa lai doh. Bahajan lo, bantuak kato cirik lo, dek mangecek. Tapi nan itu basabuik kaji, iko lah manusia nan tertipu sabananyo. Di kito nan hadir kini, ambo dek sayang ambo sabuik, ya. Kito nan hadir kini ko. Pacuma Nabi kito pamaulid-maulidkan juo taruih. Entah lai sampai, entah indak maulid kito. Tapi kito bapasangka baiak jo Allah. Nabi tersenyum di maqamah mahmuda mandanga kito mambaco pandirian tadi. Ya Nabi, salamu alaik. Kan tu tabaco ndak? Ah, tapi bagi nan ado juo mamakan sando-sando tadi, ndak juo bapulangkan lai doh, ah, tangguang dek awak. Tertipu awak. Kito ko banyak nan bangkrut bisuak, kato Nabi. Takalo basidang Yaumil Mizan, pahalo lah cukuik, pahalo haji, pahalo puaso, pahalo umroh, pahalo zakat, pahalo solat, oh, pahalo lah banyak. Tibo kito ka mahkamah Tuhan, diungguak dek awak. Ha, ko pahalo, ko pahalo, ko pahalo. Lah, satinggi tagak. Tibo urang manuntuik, "Pak, ambo maso di dunia, Pak zalimi dulu. Ndak ado kito bakahabisan doh, Pak. Di siko, Pak, den tuntuik." Jua ka dibayia, pitih dak bacetak wakatu itu. Amal nan banyak tadi bagian urang. Tibo jo sorang bagian jo, tibo jo sorang bagian jo, tibo jo sorang bagian. Padahal awak malin maso di kampuang. Kaji tarikat babunyi topan. Tahu di Allah, tahu di Tuhan. Karajo sabita pandai mambensokan, malang saketek ado katinggalan. Syarat jo rukun ndak bapakaikan. Ha, ko. Nyo pacah mato awak dek tungkek awak sorang, ha, ko awak. Ko renungan dek awak. Tu antaro awak samo awak lo, Pak. Ndak ka ado hablum minallah doh, kalau hablum minannas ndak salasai. "La yu'minu ahadukum," tagajai iman kalian, kato Rasulullah. Ndak diakui kalian iman doh. Mangaku juo lah awak urang yang bariman. Sabananyo awak ndak diakui lah doh. Dek apo? "Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Sabalun kalian baelok-elok jo saudaro-saudaro kalian. Awak buya, awak tuanku, batahun-tahun tak baelok. Awak lah, dak bana buya, dak bana tuanku. Awak urang lah mangaji. Kadang kito kan berkilah. Ambo kok dak baelok, ambo urang dak tahu. Ha, tapi kok tuanku tu nyo urang tahu. Ha, kan ko gini kan. Angku dak buliah batua, Angku. Angku urang tahu, Angku. Ha, kan ado tu nah, bahaso kito kadang. Jadi, tuanku ajo ndak buliah basalah. Awak buliah bak kato awak batua. Lai kito nan mandanga kaji urang Islam nan ngaku Islam, ko lah dapek kaji kini lah bautang gitu. Tagajai iman kalian, kato Nabi, jikok kalian lun baelok-elok jo sudaro kalian, nan bamusuah juo andeh jo bapak, tunggu, tunggu laknatullah ka datang. Urang nan tak namo diaja, pakai iko kuah, kan jadi ah tadi dalam carito nan tak namo dikecekan. Jadi karo. Tu urang nan diam nan ciliang tu. Jadi karo, ah, lai dak ado urang awak nan model karo tu. Bantuak karo lai dak ado. Tapi sipek karo malabiah-labiah kito. Ah, sipek karo. Kenapa Allah kutuk menjadi karo, menjadi cigak, menjadi baruak? Baa kok dak jadi bilalang, jadi batu, jadi unto, baa kok dak ka sinan, jadi baruak nyo ambiak dek Allah. Perumpamaan, caliak baruak dek awak. Lambang urang tak talok dek sorak, dak talok dek aja, dak talok dek bajo, dak talok dek manga-manga, dak talok dek pituah. Siapo pun nan ka mangecek inyo, pakak aku. Ha, pakak aku. Nyo kecek diri pakak, boken, boken. Boken nin kecek ang, dak paralu, dak paralu. Den jan aja-aja lo. Alun ang lai doh, mangaji di kulik surek baru, aku lah di tangah surek. Ah, kan tinggi ati. Ako lambang baruak dak talok dek aja, baruak ko lo. Siapo pun urang nan ka mangaton baruak buruaknyo dak ka nyo tarimo doh, Pak. Baruak, wang buruak, dak tarimo. Awak nan nyo cibia. Ndak batua? Awak nan nyo songgia tu. Ndak nyo picayo doh. Agiah nyo camin, kok ndak picayo jo kecek ambo, a ko camin buruak. Lah nyo caliak baru, eh. Buruak, cek, eh. Nyo ndak narimo inyo doh. Ndak den ko doh. Ndak pado itu baru bacamin. Nyo caliak ka balakang. Nyo ndak manarimo kanyataan apo nan awak ajan. Jo kaji awak mangatokan. A kasudahannyo kan ciek kecek, ciek tapuah kasudahannyo. Itu lai. Ado awak bacatuak ubek lai. Abah mangato nai mangko koleh ka mangarati kito pakaro riba mariba ko, buah. Ah, baru dah talok dek aja tu. Nah, nan baru lambang kasalakahan. Dapek dek tangan barisi kaki, tangan kaduo, kaki kaduo, muncuang barisi, kalimbukan pun panuah. Lai mangarati urang siko kalimbukan? Kalimbukan pun barisi pulo. Lun parnah baruak pandai baragiah lai doh. Lun parnah basuo dek awak, Pak? Eh? Apa? Kan ado pernah. Dek kito tapakai lo sifat itu. Ah, kecek kito. Oi, sayang ka anak ka disabuik dalam rakuangan amuah maambiak mah. Kan tu nak? Dalam rakuangan amuah mangaluan. Urang tak ka namuah narimo dari dalam rakuangan. Mutar mah. Ah, isinyo, sayang ka anak ka disabuik. Ah, kan ko. Tapi kadang kito ndak anak se nan dasar palawan tu. Awak pun biadab. Minantu batigo. Kok kayo minantu nan iko, tatumpah sayang kamari. Kok bansek nan iko, kan itu nan dikatokan kau. Balaki juo kau jo inyo, caliak uni kau. Ado pado itu nah. Barapa bodoh, ah. Ambo tu nan tapek-tapek je tu, tahan ka sampai ambo. Yo di tampek awak banyak lah, marato bumi. Condong carano ka nan kayo, condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak. Jankan ka minantu, teh. Kito baranak balimo, contoh, baranak limo. Nan tuo kuliah ka Australia, nan ko kuliah di Amerika, ko di Singapura, ko di Malaysia. Tinggaan sorang di teh. Jan kuliah jo jauah sadoalah. Suruah nyo jadi tuanku nan ciek ko. Iko nan kuliah di lua, ko nyo ka cari karajo di lua bisuak. Etek lah kuruah-kuruah. Nak lah tibo doh sibu mah, pesawat lo delay, nyatan macam-macam. Untuang ado anak nan pandia sorang nan lai di rumah. Tu nan maanta-anta awak. Adek kito, batuah anak nan cadiak-cadiak tadi babeda sayang dek awak. Di muko anak nan salalu maurus, marintangkan awak, awak pandai juo manyabuik, "Neh, anak dak ado nan maurus, nan di rantau dak ado pulang." Jadi nan di kampuang ko mangai ko? Kayo nah. Kutuak laknat nan ka kito tunggu dek awak lai. Walaupun rajin pai maulud, abah kito sarapalanam barzanji, marhaban ya nurul aini, panjang bana lah lagu, dah laku. Dah laku. Tu acak jaleh-jaleh je. Di kok iyo-iyo bana kito dak ado, kito nan barasiah jadi, dak ado. Ayo ino. Tapi sadar kito jo ino kito, sadar kito jo kumuah kito, ah, mako kito kamari. Kok sajadah tampek urang ino, hinakan diri. Ambo pernah mamimpin doa se-Kabupaten Sijunjuang, di muko Pak Bupati Sijunjuang, Pak Yusril Arifin, di muko para muspika, muspida, lengkap anggota dewan. Pembacaan doa selanjutnya, sebelum kita tutup acara ini, kita bacakan doa oleh Buya Haji Fauzi Nalin Sampono. Dipersilakan. Caya juo ambo main boy. Kalau nan tadi, acara selanjutnya. Oh, amanah dari, ui, barancak-rancak. Tibo di ambo, ado lapiah kalian. Rupo tukang baco doa nyo kecek anu urang dia, wah. Ah, kecek ambo, sebelum kita mendoa, Bapak dan Ibu, mari kita tanggalkan sekalian wibawa kita. Oh, ambo ini, ambo itu, ambo pejabat. Tanggalkan, tidak akan sampai doa saudara ke arasnya Allah selagi ada sombong di hati saudara jo. Hah? Itu ceramah lu. Protokol itu, protokol tadi lah ceramah lu, ngenek lu dah. Baru ambo bawa ndak. Jadi kito dak ka sampai doh selagi ado juo nan bakarek siko. Kan di surah Asy-Syu'ara ado dikatokan, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Isuak di akhirat, dak ka paguno aroto doh. Anak dibangga-banggaan kini dak ka paguno doh. Banyak bana lo parak lengkue, parak naga, parak kunik, parak kelikih. Dak ka paguno doh. Anak nan dibanggaan, nan jadi S1, S2, S7. Kan banyak tu. Ha, dak ka paguno illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang menghadap kepada Allah jo ati nan sejahtera. Ati nan sejahtera tu dak amuah tibo isuak katiko sakaratul maut ajo doh. Jak kini kito babuek. Jo apo? Minta ampun lu. Minta ampun dah, mau sabuik aja dah. Minta ampun aja. Tu kami kesalahan jawab. Nan taluncua sentak, nan tadorong gilo. Minta maaf dulu. Kok bautang, salah batimbang utang babayia. Ketek utang dek baansua, lansai utang dek babayia. Kok bautang awak dek urang tu, bayia lu. Kok utang banyak nyo, diambiak sawahnyo. Nyo lah bacakak puluah tahun nyo, dek danga kaji ambo datang ka nyo. Agiah dah maaf. Dak bisa. Ah, tu kecek-kecek tu urang. Dah lah minta maaf ka inyo nyo. Utang dah lapeh. Lu lapeh utang awak lah doh. Balian sawahnyo dulu, ah, tu baru minta maaf sabuik. Kan kau nan barek nak. Dicilok minyak urang sajarigen, dibawa lari pulang. Tama, amuah tu. Amuah tu kato. Balian minyak ko lu. Ah, baru maaf. Iyolah kilaf ambo tadi. Dek gawa ambo tadi tu, agiah ambo maaf. Tapi balian tu urang dulu. Ambo maaf-maaf aja dah, Pak. Jadi acoklah maaf kito ko munafik sabananyo. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Urang munafik di karak narako. Kito basuo juo taruih, kito bagalak juo taruih, kito bamaaf, basalam-salam juo taruih. Tapi ati basangketo, panduto awak. Nan munafik ko dak panduto bajanji tanjak-anjak ajo doh. Batuka muluik jo ati. Di muluik manih juo, ko di batin lah kaleru ujan patuih guruah badai di dalam ko. Apo munafik sabana-bana ko. Jadi baso urang kampuang kito pituah lamo tu kadang ado batua, ado indak, ado plus minusnyo. Rimau dalam paruik, kambiang kalua. Munafik kecek ambo. Ah, itu nan mambuek sturuk tu. Kan disabuik, ditahan aja lah, sabar awak. Sabar di muncuang tu nyo, dak ado agai tu doh. Nah, itulah rangkik-rangkik lah, sakik kapalo lah batempel. Sabar basabuik. Sakik wak. Katokan kabanaran tu, katokan nan mungko mungkar ko mah. Kato Ajo Anas Band, kalaulah tak ado urang di ateh dunia ko nan mangatokan nan salah tu salah lai mah. Ko takah ambo kini tu namo lantak iyo jo ni, Pak. Kok dak ado urang takah ambo ko, ah, baguluang lapiak dunia tu. Kiamat tadi. Untuang lai ado jo urang nan mangatokan iko. Tapi dasar urang maksiat dak namuah mandanga, jadi karo. Iyo dak karo sabanai, lai badan-badan awak juo lai dak babulu muko doh. Tapi piia parangai lah piia karo. Pasti sarakah tibo. Kecek Buya ambo dulu limo. Limo jari ko, limo lo jari ko. Di siko latak rukun Islam. Syahadat, solat, poso, zakat, haji. Di siko sipaik buruak di kida ko. Iri dongki, kisik kianat, lobo tamak, udu dandam, ujub takabur. Kok dipakai kua, iri dongki, ah, patah lo kociak. Kisik kianat dipakai, patah lo kociak. Lobo tamak, patang lo kociak. Udu dandam, udu gampang bamusuah. Tasingguang labiah bak kanai. Patang lo kociak. Ujub, takabur, ujub maraso awak nan santiang, awak nan dareh, awak nan hebat, dak ado urang lai pado awak lai doh, ujub takabur, patang lo kociak. Ilang Islam kito sabananyo. KTP kito nan banyak lai nyo. Kayo dak? Nyo tapaso lo maiyo ne. Iyo padiah. Kok lai amuah kito mainok-inok, inokan dek awak. Nan partamo utang sasamo manusia. Apolagi nan mulo ambo sabuik tadi. Dak ka dapek makrifat doh, Pak. Picayolah. Kurang lah barangkali lah kurang diri. Ulah, cubo kurang. Dak ado tu doh. Kuat tu makan riba lai. Yo bana tu. Untuak apo kito mangaji makrifat tinggi-tinggi, wirid tarikat tiap minggu, ko bara kali saminggu siko, Pak? Sakali sabulan. Dak ado guno doh, kalau nan riba lanjut juo. Kayo agak padiah tu, Pak. Salagi lu babalian tanah urang nan baambiak sajangka, sameter atau sapiriang sawah urang nan dipakaroi nan dapek dek awak, tarikat manarikat dak ado guno doh. Makrifat ka makrifat dak ado, dak ka tibo doh, kok ado makrifat setan nan dapek tu. Ilangkanlah pandang pado nan zahir, nyatokan pandang kapado nan batin. Ha, ilang alam napi diri Muhammad samato-mato. Kan tu kaji tu. Cari ambo kasudahannyo, mandanga kasudahan. Ya. Putuih kaji tu. Tak tu sabuik baru tu ni. Panyabutan baru lu ka duduak gaya awak lah tu. Ado duduak tu. Ambo lambuik je lah dia lah, kayo. Dak kado doh, muncuang manyabuik baru tu nyo. Dek karano apo? Nan doso tu bakalimang juo lai. Bukan nan mangecek ko tak badoso. Doso jo Tuhan ko ado, dak baa doh. Mangecek dak baa, ko sabab kito sarang doso mah. Tapi doso jo manusia nan paliang gawat, Pak. Sasamo kito manusia. Kok jo Tuhan talok dek Allahumma anta rabbi, mamintak kito sungguah-sungguah. Dak namo sungguah doh, ya, baa dak sungguahnyo, tibo nan aia mato. Aia mato tak pernah mangalir batahun-tahun, cubo tabian, walaupun itu akting nan partamo lu. Walaupun itu pura-pura lu, aia mato baajan-ajan, dak juo lagi lah samalado. Bang ka tabi mato. Bisa. Nan bedo salah ka manusia, dak ka terhubung hablum minallah doh, Pak. Nasihat Rasulullah ka Abu Dzar, mati tu saumpamo manampuah lauik, a lo nan paralu disiapkan Rasulullah, jaddidu safinakum. Parbarui sampan, a nan sampan, jaddidu imanakum, parbarui iman. Iman bah? Alah lah do iman. Oke, betul labiah bariman siko ah. Nan kaduo, kurangi baban. Parahu rancak, layar rancak, nangkodo lah tagak di aluan, mandariang tali bubutan, angin salasai, ombak tanang, iyo ka balayia kato awak, tapi dek baban banyak sarajuik baelo, ha, karam juo jadi. Jankan diampe galombang, mangganggang se dari labuan baru parahu awak lah karam. A artinyo, ndak ka ado dapek makrifat dudu. Baban kok banyak jo urang. Salah muncuang takatokan, talampau tajam, talok dek maaf, Pak. Nyo nan bedo nan lah banggik, balenggek-lenggek. Nan batahun-tahun doso nan ndak pernah kito kurangi, utang nan ndak pernah kito bayia, amanah ndak pernah kito laksanakan. Ko baliak ka nan tadi baliak. Ambo dek sayang ka mamak-mamak ambo ko. Kok indak tantu doh batanyo. Tapi awak datuak mah sagan ka batanyo. Eh, den datuak urang dak den doh nak ka batanyo. Gengsi dong. Dak awak lah ka batanyo ka paja-paja ka itu. Datuak awak mah, bandiko awak ko. Ni. Dek urang lah tantu si awak. Kilek ajo nan sega, nan licinnyo di dalam kosong, ampo badaruak. Dak ado. Pangulu buluah bambu kini nan banyak. Jadi, niniak mamak bantuak buluah bambu, buluah bambu apo di lua kareh, di dalam kosong ampo. Caliak batuang nak kan kosong dalam tu, Pak. Di lua, onde ko lah bapakaian saluak meriang bantuak rajo sipatokah. Lah bajalan tu katiak batarason. Dah, 2 hari ni. Mangko patuik anak kamanakan ko kahilangan figur, dak sagan ka niniak mamaknyo. Karano untuak itu guno awak bapakaian adaik gagah-gagah itu. Untuak rajo dari Malaysia, onde. Dak tabado deh. Tetapi di dalam kosong. Lai tantu dek awak asa kato datuak ko kini ka? Apo asa kato datuak ko, Pak Lim? Kok malim dari mualim. Ya. Dubalang. Duo. Palimo ciek, ampang limo. Limo ampang e, ciek ampang e doh. Anak datuak ko. Apo ga? Ambo agiah tahu lai dah, Bang. Asa kato datuak ko dari bahaso Sanskerta, datu. Nan datu ko dukun. Dahulu saisuak urang maso badeta-deta upia bapinggan kayu panaran, makan kaluang urang dahulu. Manyambah Gunuang Marapi urang dulu, datu-datu banyak. Kok sakik datang ka datu, ka dukun. Nyo agiah sitawa sidingin. Nyo agiah sitawa sidingin. Jadi datuak, jadi datu, manjadi datuak. Apo fungsinyo? Tetap samo. Tampek mamintak sitawa sidingin, tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kaujanan. Dek anak kamanakan di bawah payuang baliau. Bah, ka mamayuangi urang, awak sajo ujan paneh batarak. Wah, dek datuak pakak, eh. Inyo sajo dak balemu. Kaluarga morat-marit, baru anak kamanakan ka balinduang ka inyo. Kayo tu. Di ma urang ka dapek sitawa sidingin, ka? Ka ditanyo masalah adat, batuak-batuak jawenyo. Ditanyo soal syarat, ah, tu urusan pandito, jan ka den batanyo. Jadi, mangapo kang jadi datuak salamo ko? Kayo, aduh, dia tadi, baru nangis saya. Ha. Barapo banyak datuak nan hanyo tingga, "Ayo, ayo, sampai, ayo." Itu, kemudian. Tu pidato-pidato. Ah, kato baliau jalan mamola supaya mananti datuak sakutiko, kan? Tibo pimbau dari Sipangka. Bana jadi niaik Sipangka bana, bia iyo nan taisi di nasi nan ka tangah, bako nan ka diparenai jamba angku tu, baru iyo tak sitek model tu. Ka makan. Itulah jaleh, sabarang ka makan tu ka diadok itu. Dak pidato nan makan misalnyo tu. Tapi bapakaro nak kamanakan awak, bapaneh nak kamanakan sakaum awak, payuang awak pacik, tapi di ma ko lah bakambang, eh? Payuang jo awak untuak awak mangambang, awak ka mamayuangi. Lahir kamanakan nan manyambah awak, batinnyo awak sabananyo nan manyambah kamanakan. Tapi dek datuak nan kadang dak katunjuak tadi. Tahu dia, Mak? Iya. Ini boleh apa minum? Iya, boleh, boleh, boleh. Kok dak ado jajuak ambo manyabuik sabananyo. Ko lah pakaian di awak kesalahan nan berkelanjutan. Disabuik masalah ilmu integritas, Pak Wali. Anak kamanakan nan dipimpin S1, S2, kuliah kama-kama, santiang basuapo ajo nyo bisa. Nan awak, tanda tangan jo cap jempol jo lai. Kolot. Basipatu dak pandai. Maningkek kantua deh, deh. Naiak lift oyong. Naiak pesawat muta. Oh deh. Ah, tapi sagan nak jantuang mangalupak, sagan magian ka kamanakan. Yo, sabananyo kok diagian, beko dak biso awak lai. Apo salah diagian ka kamanakan? Bueklah alasan, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Ndak tabao dek mamak lai doh. Tapi nan sabana ambo mangecek bukik nan tinggi, lurah lah dalam. Rangkuah kaji ka dado salamo apo den manjabat, amanah jo den, tapi dak terlaksanakan. Den dapek kutuak laknat dari Allah. Anak magian awak dek tu. Tapi dek dasar awak nak dunia juo lai baru. Kok lai jo awak juo gala datuak, tentu bisa mamancang-mancang pusako. Tibo proyek nyo baa Pak Wali, ko jalan ko sudah bebaskan tanah datuak, matuak. Ndak bisa Pak Wali, tapi. Jan tahu kamanakan ndak Pak Wali. Iyo, Pak Wali di Mongolia tu. Di Zimbabwe, di Afrika, Pak Wali awak ko doh. Elok. Pak Wali di Mongolia, di Afrika. Ciek tanda tangan. Juta. Bara lalu. Ado kini. Nan lalu dek kito tu. Silakan tipu, tipulah nak kamanakan. Urang maleh basuaro, urang maleh bapakaro, kato awak. Tapi kana dek awak, awak nan tahu apabilo dak mangecek, Pak. Orang benar kalau diam di saat ado urang salah berbuat salah, mako urang salah ko akan maraso benar, sabab dak ado teguran. Indak ko ado barangan nan ka manjadi. Den di suku den, den nan paliang tinggi, pucuak bulek, urek tunggang den. Nah, kan ko kecek awak ka. Dak ado nan ka bisa maaja. Ma dak mungkin dak ado bisa maaja. Suku, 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 suku. Satu jadi nagari. Pangulu, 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 pangulu. Satu jadi kan. Kan ado ketua kan nan ka maaja. Ngadu apak, apak ketua kan awak, mintak sitawa sidingin ka baliau. Karano baliau datuak, baliau datu asa kato, tampek mamintak sitawa sidingin. Aia janiah sayaknyo landai, ha, siko mintak. Tampek minuman dek urang kampuang sabananyo. Tapi kini lah payah kito mancari nan takah itu. Dek karano apo? Nan ka maagiah pituah, miskin jo pituah. Nan ka mamintak pituah pun gengsi lo ka mamintak. Alah, den lah ka mintak-mintak ka mamak tu campakan lah. Kan ko lo kadang. Tu mamak awak, tibo di awak sabagai kamanakan lai. Jan mamak sajo dilatih, apo. Tibo di kito kamanakan. Hak mamak kito tuntuik. Kewajiban mamak sabagai niniak mamak kito tuntuik. Apo dak beres ngurus kamanakan? Nah, batuntuik kewajibannyo. Tapi lai pernah hak baliau kito agiahkan? Talambek mamak tibo. Jadi, talambek mamak kito tibo, kito ka baralek, lun tibo datuak kami lai, tunggu dulu. Lah tibo datuak ka ateh rumah, baru acara dapek dilansuangkan. Pernah dak kito batanyo ka mamak kito, "Sio bendi mamak baa mak, lai barokok mamak, mak?" Kok biadabnyo kamanakan, kewajibannyo kito tuntuik ko. Tapi lai pernah ko kito batanyo, ko mamak nan santiang ko, ah? Mamak nan santiang nyo dak akan pernah mintak piti ka kamanakannyo doh. Ako alek anak kau ka den urus ko, ah? Barari padi den tingga ko, ah? Ayo bakalua. Kalau mamak nan santiang nyo tahu diri ko beban dek inyo. Kalau pandai inyo mangurus nan takah iko, amal jariah dek inyo, mamantua dalam sawah awak, batua. Tibo nak kamanakan maimbau, "Mak, si anu lah bacakak lo, Mak," batinggan karajo awak, bakakok karajo urang, tu nan mamak. Tapi bajalan balai tapak, malenggang babuah tangannyo, tiok karajo, tiok ka baampolok, tiok tanda tangan, tiok ka bapalicin. Ha, ko dak baa cari tubo mamak. Iyo kasa kan? Tapi sungguah pun kasa, aluih sabana teh. Tibo di kito, nan mamak, nan kamanakan samo kito baliak batimban. Nan mamak awak tu dak malaikat doh. Nyo marokok. Nyo makan, nyo baanak bini, nyo punyo tangguang jawab. Awak se mangarati, walaupun mamak dak mintak. Tu mamak nan elok, ah. Tapi kalau mamak nan elok tadi, dak iko agiah doh. Nyo iko ko kateh piti mak nai, Bapak. Ka bawah? Tubo. Iko nyo mintak nyo. Tapi dak wajar doh, cari iko, ah. Eh, tapi dah, jan kecek lah. Dulu Buya di Sunjung, manumbua mamaknyo dulu. Dah itu. Ko pakai leh tu, luruih bana, luruih tabuang bana. Intinyo, ko katokan kabanaran. Baiyo-iyo, batido-tido. Surau asa kato saro yasiru, musyawarah, maknai tampek baiyo-iyo di surau ko. Pitu adaik mangatokan naiak di balai, turun di musajik. Ah, tu, naiak di balai, pakaro lah jo adaik di balai, turun di musajik, kaputusan sandan ka surau, sandan ka Tuhan Allah. Tu maknai satunyo adat basandi sarak ko. Naiak balai, turun musajik. Ah, kito lah dalam surau. Kito lah di surau. Mangapo urusan dunia nan takah iko, kito tetek bengek takah iko, kito terlalu larut bergelimang di dalam kubangan doso tu. Jan ado juo datuak mambebaskan anak kamanakan gadai manyando lai. Ya, tapi baa kan nyo bebaskan datuak, nyo manyando lo karajo datuak. Oh. Banyak. Ahli tanah pusako. Wari bajawek pusako batulung je. Kalau di siko apo sabuik? Batolong, tolong ah, tolong abian. Kalau nan sabana dak tolong sabana. Tulung sabana. Ado dikaton tulung, lai mangarati urang siko batulung? Ndak lah. Ko karajo kami di tapi aia ko. Wari bajawek, pusako, pusako tu bahaso kami tu, ya. Pusako batulung. Anyuik, urang anyuik itu, manulung urang anyuik namonyo. Ha, tu tulung namonyo. Tapi sabuik tolong tu lain tu, nyo tolong nyo bantu kawan e. Nah, iduik tolong batolong je lah. Ah, tu mako dak basuo kato kalau tolong, tolong pangan. Kalau tolong, tolong pangan. Tolong abian, tolong paliaro, tolong manga. Anyo caro manarimo tadi kajinyo. Kok wari bajawek. Ateh namo nan bajawek, pasti ado agiah jo tarimo. Nah, bitu. Kok dari mamak ka kamanakan. Ah, tu caro manarimo. Narimo pusako, batulung. Dak batolong, kalau tibo tolong. Tolong, cubo kito makna. Baa caro manolong pusako. Sadang baa pusako? Sadang sakaratnyo tolong tu. Patah-patahnyo tu tolong tu. Batulung. Wari bajawek, pusako batulung. Baumpamonyo anyuik, Pak. Ko tangah aia, nyo anyuik. Pusako batulung. Manulung ko, Pak. Saumpamo roti dari ulu anyuik, Pak. Roti tadi kan tambah ka ilia, kan tambah sangenek lah. Ah, itu nan kalau lai santiang kamanakan, lai santiang urang nan maanyuikan, dapek dek kamanakan nan di ilia manulung lai kadang-kadang. Nyo samakin ka ilia, kok mamak nan di mudiak dak nyo anyuikan ka ilia doh, mako dak ado lah kamanakan pusako. An ka nyo tulung lai. Udi dah. Atu mangko wari bajawek pusako batulung, dak batolong doh, tolong apo makna? Dak basuo, ambo pernah ko perdebatan kami di ateh surau. Dak batolong doh, batulung. Ah, tulunglah. Jadi barang anyuik tu batulung. Manulung apo? Manulung urang anyuik. Manulung apo? Manulung karambia anyuik. Apo nan anyuik tu batulung, baso kami tapi aia. Sabab baso adaik ko, Kak, acok dek ka aia nyo bawo dek urang. Sabab urang dahulu nyo mancari aia, hobi mancari di tapi aia. Iduik mancari aia dulu. Ah, contohnyo, di dalam kito bapakaro. Ah, bapakaro. Ingek-ingeklah kecek nan tuo maajari, kok iyo ka bapakaro kalian mandaki indak awa kalian. Lah talingkuang dek pucuak nan panjang, lah tasungkuik dek jalo nan rambang, cabiak saliangnyo malapehkan. Ah, ko pituah kalau awak ka pai bapakaro ko, Pak. Niniak mamak ka maningkek balai-balai datang ka nan tuo lu. Omak, ambo ka maningkek balai-balai beko, bakaro si anu jo si anu, ka mangabek jo undang, ka maagiah namo kasalahannyo, salah banamo utang bakandang, ka malalakek itu maah. Ah, pituah nan gaek. Lah talingkuang yuang datuak dek pucuak nan panjang, lah tasungkuik dek jalo nan rambang, cabiak saliang, saliang ketek, cabiak saliang, nyo malapehkan tu. Nah, itu. Ah, maknanyo, kami kalau di dalam aia, urang saisuak mancakau ikan, pucuak, Pucuak nak kalau awak gaba-gaba, kalau kan pucuak anau, Pak. Iyo, Mak, ado tamaik kaji awak pasang pucuak nah. Sudah tamaik kaji tu babao dek urang dahulu ka dalam aia untuak palingkuang, rupo ikan tu nampak nan kuniang ko nyo bakumpua dek, Kak. Dilingkuang jo pucuak nan panjang. Sudah itu, diserakan jalo nan rambang, jalo nan laweh, jo gadang. Baru nyo lah hanyang di dalam dilingkuang dek pucuak, baru jalo tibo. Kan dapek ikan kecek awak tu, ah. Cabiak beko jalo ko agak saliang, di sinan lapeh beko tu. Mako ingek, lah talingkuang dek pucuak nan panjang, lah tasungkuik dek jalo nan rambang, ingek, cabiak saliang nyo malapehkan. Lai paham kito, Pak? Nah, paham-paham ni ndak sudah. Jadi, yo banyak nan paralu kito paelok sabananyo. Dak di siko sajo, di mano sajo. Bia dek suluah bendang, bia dek pemangku adat, bersinergilah kito, apolagi pemerintah. Nah, ko ado Pak Wali kito, alhamdulillah, mandanga kito basamo di siko. Jika ada yang mungkar di matamu, sebagai apo awak, gunokan kekuasaan awak itu. Kalau tidak kamu tahu, dak takato dek awak nan bana doh, tunggu laknat, ciliang nan ka kalian ambiak. Tu iyo tu. Lah jaleh mungkar ko ah. Aniang sajo awak. Dak takato nan bana, bana, dak takato nan, mangato nan bana, lai talok tu. Mangato nan salah, salah, dak talok. Yo baa lai ka takato nan bana. Muncuang lah nyo pasak taruih, tiok ari rayo nyo kirim amplop THR. Tiok ari rayo nyo bali mamak baju batiak tu lah takuik dah. Acok nyo dalam piti tu sudah. Mangko kok ka jadi mamak tu, bakecek Yus Datuak Parpatiah, sabaleh undang-undang e kok ka jadi mamak. Ka sabuik ndak? Partamo laki-laki. Banyak laki-laki ko nan tak laki-laki. Induak-induak itungannyo. Masih sampiang, masak pagi, matah patang. Tu banyak tu, dalam iyo manaruah idak, dalam angguak manaruah galiang. Wah, pangulu kato awak, tapi itungan baliak-baliak. Sudah kini iyo, atu lah idak lo. Banyak. La ilah. Datuak Marakutuak namo awak pakai ko. Partamo laki-laki. Kanapo dak jantan disabuik di siko? Sabab jantan tu binatang. Laki-laki. Karano ado urang jantan, urang laki-laki, ko nan dak laki-laki, etongannyo baliak-baliak. Pulang-pulang pai, panganai dak salasai, laki-laki. Nan kaduo Islam. Islam awak mukasuik kito kato lah, kito lah Islam sabananyo. Walaupun mayang datuak, awak datuak tapi dak mayang. Ado niniak mamak ko dak sumbayang ka? Katokanlah Islam. Nan dak buliah tu kok kalua dari agamo Islam, murtad inyo nyo, tangga dak Minangkabau. Jangan datuak Minangkabau pun dak diakui. Nan katigo, babini jo urang awak dak. Babini datuak awak ko jo urang awak dak. Nyo bini lai urang Aripan, ambiak lah jadi, angkek lah jadi datuak. Jo urang awak, satidaknyo kok dak ado urang Aripan, urang Luhak nan tigo. Urang Minang dak bininyo. Sampai kok mintuo amai, namonyo siko bini mamak lah. Mintuo. Kok mintuonyo urang dak Minang, dak mangarati ado, kalua paku kacang balimbiang, anak dipangku kamanakan dibimbiang, dak ngarati nyo do. Nanti marah-marah dia ka Ngku Datuak. Udahlah, Pak Datuak, berikan sajalah gelar Datuak itu. Buat apa pulang terus mengurus anak kemanakan? Sawah pusakanya kan nggak ada lagi. Sawah Singgulung. Lihat dah sawah Singgulung siko. Lah ya. Ayo urang Minang bini lah bara buah tu? Lah bara buah tadi? Partamo Islam. Eh, laki-laki. Islam. Babini urang awak. Etong deh, tigo. Nan kaampek tamat SMA sekolah sakurangnyo. Sakurang-kurangnyo SMA tamatan calon datuak awak ko, kok ka mangkek datuak jo, cukuik lah datuak lah takacoyo kito salamo ko. Lah kecewa dek datuak nan lah ado ko, asuak kok ka mangkek datuak jo, apo syarat e lai? Sakurang-kurangnyo tamat SMA. Nan agak luas pergaulannyo, kok nan cak tu sarjana, nak. Nan kalua kamari nyo pai, banyak ilmunyo, ado Leadership kecek urang, pola kepemimpinan, caro mamimpin. Nah, gitu. Ampek. Nan kalimo, lah mapan daerah ekonominyo. Arati jan untuak awak pai kuliah ari karajo indak. Ikuik toboh kongsi. Lai ngarati, pe jua pe, apo namo siko? Nah, jadi kuli urang. Nah, ndak jadi dak. Arti lah mapan. Kok indaknyo ka urang bakadai ketek datuak ndak, eh. Ndak payah bana datuak awak doh. Kok sadang manjadi mahayun capuak ayo, ha. Tibo urusan. Rapek kini di balai-balai, ado apo, eh? Ado urang nan ka tibo. Ado amplop, eh, uang jalan, eh, Pak Ali. Ado doh. Ha. Tapi kalau lai ado uang litak, uang transport tu lai amuah sabab kok katingga karajo. Payah bana datuak awak. Urang baliak rapek di balai-balai, lai baranti ka lapau. Nah, datuak awak manyisia-nyisia pulang. Indak ado pitih pambali kopi ginseng tu. Asirawa nan malah lusuah dek gilo rapek, ka rapek ajo. Iyo, tu dak. Lah mapan rumah tanggo. Nan limo, nan kaanam, iyo lah barumah tanggo ndak, eh. Sabab kalau urang alun barumah tanggo, nyo alun ado tangguang jawab tu, Pak. Kalau urang ibarat layang-layang lapeh, dak ado baban rumah tanggo, ibarat layang-layang lapeh. Layang-layang kalau dak baikua lapeh, nyo mamutah, manggilo. Biduak kalau dak ado diagiah muatan, nyo liang. Jadi jantan ko, urang laki-laki ko, kok nak nyo tanang, ah, iyolah barumah tanggo. Iyo, baa awak jadi datuak, tapi tumbuak tanak kayu aia kapiang awak juo sajo. Masak, masak sandiri, cuci baju, iyo lah ado laundry kini. Ah, iyo lah, Pak. Jadi kok ado datuak dalam barando nyo, agiah lah capek lah mati, bini nyo agiah lah gala datuak ka kawan lai, jan awak juo ambo datuak. Lah mati bini nyo, agiah ka kamanakan lai, jantuang mangalupak. Lah bara buah lah. Kok tambah panek pasaran. Ah, nan katujuah. Nan katujuah, balemu. Balemu kasuiknyo iyo paham nan 22 parkaro tadi. Ma nan 22 parkaro? Adat nan ampek. Ah, nan ampek adat sabana adat. Ah, tu Quran. Adat nan diadatkan, adat nan taradat, adat istiadat. Apo adat istiadat ko baru? Pamakaian bungo-bungo adat, basilek, bagalombang, basaluang, bakucapi, barandai, basalawek dulang. Ah, tu bungo adat baru, istiadat tu baru. Adat nan taradat nan ditarimo dari Datuak Parpatiah Sabatang jo Katumanggungan. Ah, nyo, cupak nan duo. Adat nan ampek, kato nan ampek. Eh, kan nyo buek dari datuak awak tu banyak isi tu, ah. Kok suku dari induak, gala dari bapak, buliah dari mamak, buliah kan itu. Suku dari ibu. Bari bajawek pusako batuluang. Alah itu, alah ado juo undang adat nan ditarimo tu nan taradat. Nan diadatkan, adat nan diadatkan, adat nan dipakai di tiok-tiok nagari, sakoto-sakoto, sanagari-sanagari, saluhak, sarana, satapian, balain-lain adatnyo. Ikan samo ikan, tapi ikannyo lain-lain. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain bilalang. Bilalang samo bilalang, tapi balain-lain. Contoh, kok di Pariaman, sumando bajapuik. Ini kan sumando samo bajapuiknyo mah. Di awak sumando kan bajapuik lo. Tapi caro japuik balain-lain. Kalau dek awak di siko mungkin talok dek siriah carano sajo. Kalau dek kawan batambah jo ameh baimpik sasuai jo paretongan bamulo. Kok ka bahonda, kok ka bapitih, itu tasarah dinyo. Itu adat nan diadatkan di tampek-tampek. Adat nan ampek. Kato nan ampek, kato pusako. Ndak bisa diurang-urang ungkai lai doh. Ah, contohnyo kato pusako ndak bisa diurang ungkai. Suku ndak dapek dianjak, malu tak dapek diagiah. Itu kato pusako tu. Kaduo, kato mupakat. Ndak ado kato pusako doh, ndak ado dek adek ditarimo dari awak dulu. Ah, bamupakek lah para ahli-ahli akal di balai-balai. Nyo rumuskan, nyo undangkan. Nah, ko kato mupakat. Nan katigo, kato dahulu nan batapati. Suri nan batanun, bunjai nan basudahkan. Ah, ko ado dahulu pasan dari mamak, iko kasapakatan dulu. Ah, contohnyo, sampai dari itu, abih undang ko, ah, tu kato dahulu. Kato kudian nan batapati, dak ado nan sagalo iko doh. Ah, Kito buek nan baru. Dek kito kan lain lo etongan, eh. Kato dulu, tapi kato kudian ndak bacari, katiko urang mambuek etongan, basalisiah pado etongan. Anu kato dulu nan ndak tapati, kato kudian ndak bacari. Nah, dek kito di sinan pakaiannyo, dak sinan. Ado nan ampek. Kato nan ampek. Undang nan ampek. Ma undang nan ampek? Partamo undang nan 20. Undang nagari. Undang nagari tu. Ah, undang nagari, inggiri bakarek kuku pangarek, sasirawik parawik batuntuo, tuo elok ka lantai. Nagari mangkonyo baka, baka baso Arab bako. Baka ampek suku, harus ado ampek suku tiok nagari. Nagari baka ampek suku, suku babuah paruik, kampuang batuo, rumah batungganai. Nah, tu kan tu undang nagari. Undang-undang urang dalam nagari, nan kaduo. Nan katigo, undang-undang luhak, mancampak tibo ka ulak, kanai lah undang di subarang. Apo lah undang dalam luhak mamakaikan talago air. Undang luhak, sudah tu undang nan 20. Ragu ambo di muko ketua kan manyabuik. Undang nan 20. Undang nan 20 dibagi duo lu. Partamo undang nan salapan, kaduo undang nan 12. Nan salapan, dago dagi, curi maliang, tikam bunuah, sia baka. Kan banyak tu, upeh racun. Ah, tibo di undang nan 12, undang 12 ko dibagi lo duo. 12 bagi duo tu anam, anam di mudiak, anam di ilia. Nan di mudiak, tatalala, takaja, tabambang, tatabur, taciak, tatambang ciak. Apo banyak tu? Tarateh dindiang, talubang atok. Undang nan di ilia, ko dakwah tuduah, ko dakwah cemo. Nan di ilia cemo, cemo ko bakaadaan. Arati curigai, ko untuak pakaro pancari maliang, pancari urang, eh. Pancari mato kasalahan. Nah, barang tu. Tatanggo tabeti kan ado tu. Ah, undang nagari nan ampek, nagari nan ampek, kato nan ampek, undang nan ampek, hukum nan ampek, ilmu ijtihad sahada baina. Nah, lah 20. Nan duo, cupak usali, cupak buatan. Nah, cupak usali, apo yo? Quran. Cupak buatan, atu nan pakaian kito, adat nan diadatkan, adat nan taradat, adat istiadat. Lah tu. Nah, banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.